Eesti Rahva Autokool. Kokkuhoidlik autoomanik teab, et seni truud teeninud perelemmik on ühel päeval romusõiduk ja ta tuleb kiiresti ja kasulikult ära müüa. Sageli puudub täpne teadmine, kellele müüa ja kellele ei tohi. Kuidas kindlalt ja mugavalt autoregistrist kustutada? Kust leida kiiresti ja soodsalt ostja? Ma ei saanud ülevaatuselt üle. Mootor on nässus ja soovitati uus osta. Ja uue mootori hind on nii kallis, et pigem loovutan. Ja läksin Autolammutusliidu kodulehele, sisestasin oma auto andmed ja sain ridamisi pakkumisi. Valisin soodsama välja ja nüüd siin ma siis olen. Annan auto üle ja piiks see raha tuleb. Neil on ka see võimalus olemas, et kui auto ei sõida, siis tullakse kogu järgi ja viiakse romu minema. Autolammutuste võrgustik katab tervet Eestit ja nii on igaühel lihtne leida oma autole viimast kodu. Samuti on oluline, et sõiduk saab kindlasti registrist kustutatud. Selle toimingu teevad kohustuslikus korras autolammutuse töötajad, kellel on otseside Maanteeameti autoregistriga. Rikkaks ei saanud, aga parima pakkumise sain ja raha kantakse õnneks nüüd õhtus kontole ja nüüd pole midagi muud kui uut autot valima. Tähelepanu, Eesti Autolammutuste Liit tuletab meelde. Romusõiduk on ohtlik jääde, mida tohib müüa ainult ohtlike jäätmete käsitlemise õigust omavale autolammutusele. Romusõiduki omaalgatuslik lammutamine või üleandmine lammutamiseks isikule, kes ei oma ohtlike jäätmete käitluslitsentsi ja jäätmeluba, on seadusega keelatud ja see on karistatav tegevus. Reeglina on autolammutuste pakkumised paremad kui metalli kokkuostudes, sest autolammutustele on romu enamat kui hunnik metalli. Neid huvitavad eelkõige lammutamisel saadavad varuosad. Keskkonnahoiu seisukohalt on väga oluline, et rohkesti varuosi läheb korduskasutusse ja nende tootmiseks ei pea täiendavat ressurssi raiskama. Seetõttu on tähtis, et romu jõuaks ametlikku autolammutusse. Kasutatud varuosa oleks kindlasti eelistama, sellepärast, et sellel on mitu põhjust. Esiteks on see keskkonnasäästlik, teiseks hoiad kokku raha ja kolmandaks on tihti kvaliteet parem kui uuel B-kategooria varuosal. Asjatundjad hindavad tihti kasutatud varuosa kõrgemalt kui uut B-kategooria varuosa. Kasutatud varuosadel on samuti garantii nagu uutel varuosadel ja kui peaks midagi juhtuma, saab selle asendada teise varuosaga. Kasutatud varuosa ostmisel on veel lisapõhjuseid. Esiteks on rahaline moment, nagu ma enne mainisin. Uue varuosa hind on niivõrd kõrge, et ei ole mõtet uut originaali osta, sest see võib olla kallim kui see auto ise. Ehk siis vanema autoomanikul ei jäägi palju muud üle, kui pöörduda autolammutuse poole. Teiseks, kasutatud varuosade eelis on see, et nad on tihti siin kohapeal laos olemas. Kui nüüd hakata sellist osa tellima esindusest, siis see võtab kindlasti nädal aega, vähemalt aega. Aga tihti on auto tõstuki peal ja on vaja kiiret lahendust ja jällegi autolammutus on ainuõige koht, kuhu pöörduda. Kasutatud varuosade tellimine on imelihtne. Nagu paljud muud asjad on ka see kolinud internetti ja üks parimaid mooduseid on minna Autolammutuste Liidu kodulehele www.elv.ee ja täita päringuvorm. Seda saab teha ka lisaks eesti keelele ka inglise ja vene keeles. Peale päringuvormi täitmist saadetakse see laiali 40 varuosa müüja vahel, kes siis varuosa olemasolu korral teevad hinnapakkumise. Tavaliselt juhtub see ühe päeva jooksul, sellepärast et päringuid on palju ja nende läbitöötamine võtab aega. Paljud firmad tellivad ka varuosi välismaalt oma partnerite juurest, kui seda tõesti Eestis kohal ei ole. Ja samuti pole ka probleeme varuosade laiali saatmisel teistesse linnadesse, sest selline praktika toimub iga päev. Terveks eluks vajalik.